this museum houses one of the largest collections of impressionist art. Voilà, donc on y croit des artistes tels que, so you can see some artists such as Monet, Manet, Renoir, Cézanne, Gauguin. After a terrible civil war between Catholic and Protestant at the end of the 16th century. De Paris, puisque les premières personnes se sont installées ici, et ils s'appelaient alors les Parisiens. C'est ce qui donna le nom à la ville de Paris en fait, tout simplement. So it's considered as the cradle of Paris because the first people were settled here, and they called themselves the Parisi. So this is what we call the city Paris. Et donc c'était à peu près au 3e siècle avant Jésus-Christ. Hein. So it was 3 centuries before Christ, approximately. Là, on passe sous le pont Saint-Michel. Les N, c'est pour Napoléon III. Now we're passing under the Saint-Michel Bridge. The N, you can read on the facade, symbolize Napoleon III. C'est assez marrant de savoir qu'en fait, une des 2 tours de la cathédrale est plus grande que l'autre. Et oui. Ce à quoi l'architecte a répondu, de toute façon, seul Dieu peut faire des choses parfaites. Facile. It's funny to know that one of the tower is higher than the other. And the architect just said, only God can create perfect things. Easy. Bon, néanmoins, une partie de la cathédrale date en réalité du 19e siècle, hein, car elle a été souvent délaissée, même pillée pendant la Révolution. On l'a donc rénovée au cours du 19e. Voilà, je pense notamment à la flèche, elle date du 19e. Nevertheless, most of the cathedral is from the... Transformé en musée en 1793, c'est-à-dire juste après la mort d'un certain Louis XVI, qui connut le même sort que Marie-Antoinette, c'est-à-dire guillotiné, naturellement. But it was turned into the museum in 1783, just after the death of the King Louis XVI, who was also beheaded by the guillotine too. Au centre du pont des armoiries de l'Empire russe, at the center of the bridge to control parts of the Russian Empire. C'est tout simplement l'église américaine. Yes, it's good. Goodbye.